Puila no jotono sanja kaham. Tini o sanja jorao chini joto lukurok bai kok sana bagwi srapsa jora ma snamkha. Chwng khwna 25 tarik chini maya gwnang bubagrani naikolphang tei chini YTF Central ni borom gwnang President Suraj Debbarma ni twidulmung bai khwna 25 tarik phungni jorao joto amchaio chini YTF bai luajijak kaisa kotorma bike rally eba thansani rally khwna chengjaknai. Chini o rally o joto chini YTF ni warriors, Tipra Motha ni warriors, TWF ni warriors, tei TISF ni warriors, joto chini warriors rok khwna chini o bike rally o chwng join khlainai. Tei omono message tongnai je chini bubagrani thansani khorangno kwplai khlaina bagwi, chini bubagrani je chobano kwplai khlaina bagwi chwng thansa ma tongnai. Tangwi hwnkhe o jorao chwng saimano, chini dophao chwng joto leader no chwng respect rio, chwng joto leader no borom rio. Phiyaba chini bubagrani bisingtwi, chwng thansakmani bisingtwi chwng chini bwskangni je thinang, chini dophani je manthai, chini rights no phirogwi manani kaisa lama tongo, abo wngkha chini bubagra. Chini bubagrani bisingtwino chwng joto lukurok thansa khlai chwng chini bwskangni chini bubagrani chobao chwng logi tongwi chini Tiprasani je rights no chwng phirogwi manani nangnai. Tei omo hai kheno chwng khwna chini bike rally o chwng joto amchaini lukurok chwng khwna join khainai. Tai ang specially chini Ramchandraghat amchaini chwng joto lukurok khwna phungni 9ta tamphru chwng chini Belphang kamini simi chini rally start wngnai. Tei rally o jotono phai manjak phaina bagwi ang kha bai koijao. Chwng rally paimani yagulo chwng mai khopsa chalainai, chwng joto pal khlaiwi. Amo hai kheno chwng bwskango joto thansa khlai chwng chini bubagrani logio tongwi chini bubagrani chobano chwng kwplai khlai lainai. Tei omo haino chwng khwna chini rally o phaina bagwi chwng joto lukurokno koio. Chwng Tiprasa wngwi tangwi hwnkhe chwng chini amchaio response omo hai khe kaham response manwi tongo. Even BJP no koyekjon support khai tongnai, IPFT no koyekjon support khai tongnai, even CPM no khoroksa khoroknwi support khai tongnai. Borok phano khwna chini bubagrano hamjagwi o thansani rally o join khaina bagwi borok bo already chwng bai contact wngkha. Tei khwna joto chini amchaini lukurok khwna party hinyawi khwna khoroksa Tiprasa wngwi chini bubagrani bwsarok wngwi chini o hani bwsarok wngwi chwng joto thansa khlai chwng khwna chini rally no chwng success khlainai. Phung 9ta tamphru chini Belphang kami highway ni simi chwng chengwi, chwng puila ni simi chwng Belphango chengnai. Aboni yagulo chwng chini Mare Haduk tikhai, Twi Hasing tikhai, Warrington tikhai, Boro Moidan tikhai, Basi Kwpra, Rambabu, aboni yagulo haino hai teisa chini Wandalwng, Ampura, tei Seratoli, Paijabari, tei chini Monaisora, tarpore Purbo Belsora, Poschim Belsora, tei Bogabil, haino hai Ratanpur, tei Kachamati, Ratanpur, tei Langkopra, tei Baijala phaiwi chwng joto thansa khlai chwng joto chwng mai khopsa chalainai, joto pal khlaiwi chwng rally o phainai joto chini lukurokno chwng, borokno chwng petrol ni chwng, borokni obo petrol ni bagwi bo chwng uanathai kwrwi norokni bagwi chwng joto ready khlaijak. Omono chwng phunuknai, chwng khwna thansa khlaiwi chini bubagrano chwng hamjago, chwng thansa tongo, chini Ramchandrani joto lukurok. Chwng Tiprasa wngwi se chwng khwna rally o ongkhornai, chwng party wngya. Tangkha party, chini party platform, chini YTF rok chwng organize khaikha, phiyaba o organize khlai tini chwng joto Tiprasa rok, chwng joto thansa khlai chwng khwna logi rilainai, chini bubagrani thansani khorang kwplai khaina bagwi, chwng joto khwna TWF wngthung, YTF wngthung, Tipra Motha wngthung, TISF wngthung, joto chwng khwna thansa khlai chwng logi rilainai. Tei kaisa khusi khobor wngkha bosi. Khwna baksa baksa Tipra Motha khaya phano omo hai chwngno sahorkha. Borok CPM khlai tongo, borok khoroknwi khoroktham omo hai borok tongo, even BJP khlainai rokbo tongo, even IPFT khlainai bo tongo. Borok already chwng bai kwrwng horkha borok, khna chini bubagrano hamjagwi chini bubagrano thansa khorang kwplai khlaina bagwi borok bo khna o thansani rally o join khlainai hinwi borok bo already contact khlaijak. Aboni bagwi chwng khna omono sanani muchungo chwng joto thansa khlai chini bubagrani chobano chwng kwplai khlaina bagwi chini Ramchandraghat lukurok 100 to chwng 100% logi tongo chini bubagrani logi o. Omo hai kheno chwng khna o rally no chwng kwplai khlainai, tei hwnkhe chwng khna o rally peaceful rally wngnai, o rally ni bisingtwi no chwng phunuknai je chini Ramchandraghat lukurok 100 to chwng 100 chwng chini bubagrano chwng logi rio, chwng bubagrano hamjago, tangwi hwnkhe chwng kaisa no lama tongo thansa ni bisingtwi no chwng chini manthaino mannai. Tangwi hwnkhe chwng saimano hamjakmani bisingtwi chwng thansa wngnai, thansa ni bisingtwi chwng chini bubagrano logi riwi chwng chini manthaino chwng phirogwi mannai. Bui jeswk phano chwngno swkakna naithung chwng kunu dino kaglak. Chwngno bui jeswk phano hamya sathung chwng buino hamya saglak. Tangkhe chwng hamjakma bisingtwi no chwng borokno lamsogo, hamjakmani bisingtwi no chwng thansa wngo, thansa ni bisingtwi no chwng chini bwskangni je rights rokno chwng phirogwi manna thangwi tongo. Aboni bagwi haino hai ang norokno muitu khai riphinai khna 25 tarik phungni 9ta tamphuru chini Belphang kami highway ni simi chwng start khlainai, a rally o phai manjakna phaina bagwi chini amchaini joto chini bubagrani warriors rok, chini joto Tiprasa rok khna phaiya koi chwng joto logi rilainai chini bubagrani je thansa ni rally no chwng kwplai khlaina bagwi, chini thansa rally success khlaina bagwi khoroksa khoroksa chwng khna joto kaham kwrwngkhe chwng phaiwi chwng rally join khlainai. Tei phaimaya je nogo sak hamya kwlai tongo, jodi phaimaya wng tongkhe borokno bo ang koinai, norok surimung narwkdi chini bubagrani bagwi, chini joto warriors ni bagwi, jahate norok phaimaya phano nokno ashirbad bai nokno surimani bisingtwi chwng khna o rally no success khlai mannai. Tei omo hai kheno chini bubagrani je bwskangni chobano kwplai khlai chini dophani je rights no chwng phirogwi manani nangnai. Hingkhe aswkni situng haino hai khna phungni jorao khna chwng Belphang kamio chwng malailainai, chwng thansa khlai, chwng chini amchaini je bike rally no chwng success khlainai, tei chini bubagrani khorangno chwng always kwplai khlai, chini je Tiprasani je fight no kwplai khlai, chwng chini rights no chwng phirogwi manna nangnai. Haino hai jotono kaham kwrwng tongdi, khnani rally o phainai joto chini lukurokno ani bwkhaktwi kha kaham yapharo, hamjakma kupulung yapharo, chwng thansani bisingtwi chwng khna chini o rally no success khlainai. Hambai, haino hai chini bubagra ayuk logwi tongthung, chini YTF Tipra Motha, TWA, TISF, tei joto chini warriors rok je joto Tiprasa rok ayuk logwi chini bwskangni je demand no chwng dakti dakti manani wngthung, je amswng suriwino ani kobongmung tongnai khna haino hai 9ta tamphuru phungni jorao chini Belphang kamini chini highway o chwng joto pal khai chwng khna rally no start khlai rwnai. Hambai, jotono khulumbaikha.